Hello guys, jotono happy Palm Sunday. Tini hayung gonangui joto saimano Jisu Kristo hayung tongpro bokoplai angui Jerusalem hapmani te bini sagirok te Jerusalem ni lukurok khejuri bedak yagotui Jisu Kristo lam suklaimani adino muito khlai chini St.John Bec Church Kr.Motha ni members rok kaisa rally khlaina nai tongo norok chini rally payasak nai tongdi.
Tinini Palm Sunday ni rally orano paikha church no bising habai sing kisisa surilaikha chini sakno chini bukhano sing kaitoni thani yafori joto surilaikha joto palkhina sing surilaikha chini sak chini pholana yafore surimani yagula chung haina go thangnai. So guys, norok tini video no nugui bahai wngjk comment khai sadi like subscribe te share khaina tapok di hingai tini bagi asenong sinai jotono kaham kurang ke tongbai de jotono haina hai te waisa happy palm sunday ani video no payak jora naitomani bagi haina hai te waisa jotono hambai.